annapereerpoq, unammiumaarput 18.30, Niviaaluit F-48 aamma Norsaq HC. Nalunaaqutaq 19.45, Nukappiaat Nattoralik aamma Kaassassuk unammiumaarput. Kalassuaq, ulloq naluara anisinnaanngilagut, paniga atuariartortinniarpiuk? Inersimasut iliuusaat tunngavigalugit suna eqqortuunersoq, sunalu eqqortuunnginnersoq ilikkartarpaat. Tarrarsorfigisarpaatigut. Suit! Ajunngilatit. Meeqqat inersimasuninngaanniit ilikkartarput, iliuuseq suna eqqortuunersoq, sunalu eqqortuunnginnersoq ilikkartarpaat. Taamaattumik meeqqat eqqaaniitillutit qanoq oqalunnerlutit iliuuseqartarnerlutillu inersimasutut eqqumaffigiuk, maligassiuisuuvutit. Ikinngutaalluarpit? Pisortatigoortumik Junior GM 2023 ammaannersiornissatsinni siulliullutik isissapput. N-48 Nagdlunguaq Niviaq Louis, Ilulissat. Tulliussaq Mika Bjerg, Nagdlunguaq N-48 Ilulissat. Norsaq HC, Niviaq Louis, Aasiaat. Niviaq Louis, Mika Bjerg, SAK Sisimiut. SAK Sisimiut. Pinngitsoorsinnaanngisagut unammineq qaqqutsisut. Nukappiassat. Maniitsuminngaanniit Kaassassuk. Niviaq Louis, GSS, Nuummeersuit. Nukappiassat GSS, Nuummi. Nukappiassani aamma Nuuk, Nuuk, NUK. Tunniukkutik Nattoralik Paamiut. Siulliulluni oqaaseqassaaq aaqqissuisut sinnerlugit, Nuuk aamma GSS sinnerlugit. Finn Lennart Nielsen takanna. Yes, qujanaq. Aamma arsaq tusaatissinnaagullu taava isiginnaartut tamarmik. Siullermik tamassi tikilluaritsi. Unammiartortut avataaniit maanngaanniit unammeqataasut isiginnaartullu. Aamma avataaniit malinnaasut ullumikkut YouTubekkut aamma timersoqatigiiffiit assammik arsartartut tuffiata kanalitaavatigut aamma toqqaannartumik malinnaaffigineqarpusi, taamaattumik eqqaamassavarsi maligassiuisuullusi meeqqat meerarpassuarnik sinerissami aamma isiginnaartorpassuarnik taamaattumik timersortartorpalaarnissaq pingaaruteqartorujussuuvoq. Soorunami paani iluani immissinnut akersuuttarpusi, kisianni eqqaamallugu unammineq naappat kammalaatigiittassaasi immissinnullu qutsavigalusi. Uagut utoqqasaarisugut imaanngikkullu timersornikkut kammalaatigisagut ilissitulli meeraallata suli ukiumakkut tikillugit kammalaatigivagut, taamaammat ilimanarpoq aamma ilissi illoqarfeqatigiinngikkaluarlusi arlalissuit siunissami aamma kammalaatigilerumaarpusi timersorneq aqqutigalugu. Una aaqqissuussineq immikkuullarilaarpoq tassa GSS-ilu Nuullu suleqatigiilluta una pissartanngorniunneq piareersarparput, Ilulissaniittussaanikuugaluarpusi ajoraluartumik Ilulissarmiut aaqqissuussinnaanngimmassuk maanna Nuummat isumaqatigiippugut suleqatigiilluta aaqqissuutissallugu unammillernalaarnikuuvugut ingammik inissat eqqarsaatigalugit, taamaammat massakkut ilaatigut ilai inikilliulaarlutik maanna najugaqarput, kisianni tassa allatut ajornaqaaq, taamaakkami naammagittarluta atulaassavarput. Neriuppugut una sapaatip akunnera naallugu unammersuarluarumaartusi, takutitsilluartusi, aamma eqqaamallugu holdi ataasiinnaat pissartanngorsinnaapput. Taamaattumik timersornerup anersaava tassaniippoq. Ajugaagaluarussi, ajorsaraluarussi. Nuannaarsi takutilluarnissarsi. Taamaalillunga Nuuk GSS-ilu sinnerlugit tikilluaqquarsi maannakkut timersoqatigiiffiit assammik arsartartuuffianneersoq Arnannguaq Steenholdt. Nangissavaa. Uattaaq assammik arsartartut kattuffianni tamassi unammiat sungiusaasut nikiortit tikeraat sinerissami tamaavissi minnerunngitsumik aamma tamaat nalugallit. Isiginnaariat maaniittut isiginnaarutikkullu malinnaasut. Dommerit aningaasaliisut pinngitsoorsinnaanngisanullu kajumissutsimminniittut. Tamassi ukioq manna Junior GM 2023 kattuffiit sinnerlugit tikilluaqquassi. Matuminnga inuusuttuaqqat nutarliit nunatsinni pissartanngorniutiginnissaannut suleqatigiittut aaqqissuisut peqatigiiffiit NÛK aamma GSS qutsavigorujussuarpagut aaqqissuineranut. Uaguttaaq kattuffimmiit kaammattuerusuppugut unammiat sungiusaasut isiginnaariallu tamassi timersortartorpalaartumik baanimi baanit avataani takutitsilluarumaarpusi. Taamatut tikilluaqqusulluta aamma Kommuneqarfik Sermersuup borgmesteria Avaara Olsen qujanaq takkussinnaavat pisortatigoortumik ammaajarlutit ingerlateqqippara. Qujanaq. Asasakka peqataasut, assammik arsartartut, sungiusaasut, dommerit, sungiusaasut ikiortai, angajoqqaallu ilaqutaallu tapersersuisut. Tamaavissi tikilluaritsi. Juniorit maani GM-imi assammik arsarlutik nunatsinni pissartanngorniunnissaannut tikilluaqqigitsi. Qujarusuppunga maani illoqarfinnguatsinni aaqqissuisinnaagassi. Aaqqissuiniaraanni ilungersuutissat amerlasaqaat, ikiorteqartaqaasi, aamma nukippassuit atortarparsi, tamanna illoqarfimmut minnerunngitsumik arsartartunut iluaqutaasorujussuusarpoq. Taamaammat qujaffigerusuppassi aaqqissuisut. Inuusuttunik timersortitsineq pingaarutilerujussuuvoq. Inuiaqatigiinnut pitsaasorujussuarmik sunniuteqartarpoq. Pinaveersaartitsineq annertoorujussuaq pisarpoq. Perorsaaneq annertoorujussuaq aamma pisarpoq. Taamaammat ilissi ilaqutaasi inuusuttortassinnut tapersersuisut aamma immikkut qujaffigerusuppassi. Meerarsi kisimi ikiornagu peqatigiiffimmut ikiuutaasarassi aamma taanna inuiaqatigiinnut pitsaasorsuarmik sunniuteqartarmat qujanaq. Inuusuttunnguussusi ilissi eqqaamassavarsi soorlu aatsaannguaq oqarfigineqarpusi timersortortarpalaartumik takutitsinissarsi pingaaruteqarpoq. Aap, pingaaruteqartorujussuuvoq, kisianni aamma eqqaamassavarsi ajugaanngikkaluaraangassiliinniit ilungersuuteqarlusi anguniagaqaraangassi. Meeqqanut ilissinnut nukarlernut aamma kajumissuseqalertitsisarpusi taamatut aamma maligassiuisarlusi. Taamaammat timersuut nuannarisarsi ingerlatiinnarnissassinnut uanga kaammattorusuppassi. Taamatut annikitsumik oqaaseqarlunga tamannguassi nuannisarnissassinnik kissaakkusuppassi. Ilimagivara ukiorpassuit qaangiuppata GM una kingummut nuannersumik eqqaamasaqarfigalugu eqqartortarumaarissi kingummut qiviarfigisarumaarissi. Neriuppunga pissarsiaqarfigilluarlugu GM una ingerlassagissi. Taamatut annikitsumik oqaaseqarlunga GM una pisortatigoortumik ammarpara. Tikilluaritsi. Unammisassat tulliit aallartissinnaaniassammata aniassuugut, siulliullutik isernikut Nagdlunguaq Niviaaluit, siulliullusi aamma anissuusi. Tulliullutik unammissapput Dame Junior Niviaaluit, M-48 Nagdlunguaq Ilulissat aamma Norsaq HC Aasiaat. Taakku pereerpata Herre Junior Nukappissat Nattoralik aamma Kaassassuk unammissapput.